Dobro, uhvatio si 3, računajući ono malo prcvoljka. Dobro, ajde 2, realno, ono malo, nema koliko, ni 10 grama, ono je zakvario. Pa jebi ga, možda neće nešto, već bi veče, ko zna. Možda je ova provjera vremena. Moguće. Još od kad nije bilo kiše, brate, ošamutilo ga. Rashladilo vodu malo, znaš. Još i vreme zahladnalo. Šok. On je šokiran. Samo na ruke. Nije loše za hvatanje na ruke. Mislim da se sjećam još dok smo bili deca, kad nam Ćale pokazivao. Trebao bi malo kaškicu gaze, malo jedino probam plavo. Možda ne vidi ovdje. Če probaš ovo mojom? Stršljeno. Aha. Stršljeno uvijek gaze. Da probam plavo kašiku, možda ne vidi više ovo, već nema sunca.